Il est mort. Sa maison, sa cité ne sont plus. Le corps qu'il chérissait, vagabond de poussière, enlevé par les vents au tombeau vermoulu, poudroie au creux mouvant d'une lointaine ornière. Et pour lui, son nom même a coulé dans l'oubli. Mais du moins ce qu'il eut de plus rare en lui-même, son amour ne fut pas, comme eux deux, aboli. Il vit toujours exquis en sa grâce suprême. Nous rêvons immortels, le visage adoré. Soudain, l'immense voix des choses est muette. La mort calme se clôt sur la vie inquiète. Notre rêve n'est plus qu'un rien évaporé. Heureux, heureux celui qui, par son art sacré, fait durer son amour dans une statuette.